Dèní rø dùwe gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màté 12 tut 14 ciq kèní 21 ciq vdùng taq kèní íe. Wedø ínìgø Pariserì búngá mì nø ang svng kadø wa shvmáng lúnlv́m gvcvt vjø̀ nò nø vrá shìá mì. Welòng svng Yesuí dúm bǿà kvt weyv́ng kèní ang yølshìá mì. Vsvng luksø̀ngí gø ang mèpvng cà nò nø càrì shvngbe svng a ngí dvbà nòe. Ang shv̀ngkà màdvshv̄nglv́m dvpvt angmaq svng gvpnvp dvká mòe. Yalòng nø kàdvtutshú pè Esaya taqkèní shø̀n yv̀ngà kà dvhø̀m lúnlv́m dvpvt íe. Ang wa we nø èyv̀ngnøng yapè nø ngàí rvcv̀ng bǿngà we ngà dvzømshú pè, ngà nøt zø̀mshø̀ng pè, ngà shóngshø̀ng pè íe. Ang svng nø ngà pvlacè cángò nø angí wv́ngzà dvcìrì kaq dìngmv̀n tvrà dvtá lú ngòe. Ang nø vsvng nvng gø màshvt, vhaq gø màhaqshì, mvrìng tvràrì taq gø ang kà mvtáshì long. Vdù vbúng we dv̀ng taq ang mvjòr dv́ngte nø vyipshaq gúngzì svng nø angí mvgiqò. Cám nø mvyǿ dø we svmì bvnà hǿng svng gø angí mvmaqò. Vsvng dvcìrì shvngbe nø ang bø̀ng svng vlúmshì longe wae. Shvngbeí gvray mòngzø̀l lung leq lunnøng.